Et Bimbende Matube du Water, c'est le grand nombre de poissons qui percent le filet. Entendre, c'est l'union qui fait la force. Il est important pour un peuple, si celui-ci souhaite se rapprocher de son Dieu et maîtriser sa destinée spirituelle, de maîtriser sa langue. La complexité dans ce domaine pour le Sawa tient au fait qu'il n'a pas une langue commune, mais une multitude de dialectes qui, ensemble, forment un chapelet de connaissances inépuisables. Un chapelet qui rappelle au Sawa combien l'unité est indispensable pour sa survie culturelle et cultuelle. Et surtout, qui lui dit avec force qu'il n'est rien d'autre qu'une coquille vide, aussi longtemps qu'il ne se reconnaîtra pas dans une seule et même communauté de vie et de destin. La connaissance de Dieu, quoi qu'on en pense et quoi qu'on en dise, passe et passera toujours par sa reconnaissance. Et sa reconnaissance passe inéluctablement par l'évocation sincère et profonde de son nom. Dès lors, comment pouvons-nous nous rapprocher de Dieu si nous ne savons plus invoquer sa présence? Comment pouvons-nous nous unir à lui si nous l'appelons par un nom qui n'est pas le sien? D'aucuns nous diront que Dieu lui-même connaît la réalité de nos cœurs et n'a pas besoin de nos paroles. D'autres nous demanderont si les muets sont exclus de sa vérité. Mais la bouche n'est-elle pas la caisse de résonance de l'esprit? Ou si nous préférons du cœur? Chez le Sawa, l'unité du peuple et la connaissance de la langue sont les liens qui élèvent l'être vers d'autres plans, car pour la plupart, les mots ne tiennent leur signification profonde que lorsque dit dans un dialecte, ils trouvent leur complément dans un autre. Lorsqu'un Douala aujourd'hui invoque la présence de son Dieu, malgré la profondeur et la sincérité qui peuvent émaner de son cœur, il appelle presque toujours par un nom qui n'est pas le sien. Et les chemins qu'il emprunte pour se rapprocher de lui sont ceux-là même qui ont été érigés par ceux qui ont planifié son extinction culturelle. Odinala Loba dira-t-il par exemple, c'est-à-dire au nom du ciel. Loba le ciel en lieu et place de Nyambé l'incréé. Le Douala dira donc au nom du ciel par méconnaissance de sa langue, mais le lien qui unit le Douala au peuple Sawa dont il est un membre le ramènera à la réalité, à sa réalité, lorsqu'il entendra son frère de la Lobé dire Anyamba Loba, ce qui signifie mon Dieu qui est au ciel.